Hello everyone, I hope jotono kaham no wngna. Tini kaisa important chapter twi haikha maths ni. Phainai bwskangni forest exam, uske baad TPSC, SSC, jara CGL, CHSL and MTS, SSC GD rogo achuknai jotoni bagwino important chapter, this is number system. Even o chapter ni UPSC o bo questions kwbangma phaio. Thik hai? So kisa jotono jara serious aspirants, khata kolom nai achuk baidi. Kyunki oro explain bo khaijaknai as well as in the end questions rok bo solve khaijaknai. Bujikha? So ekdom jara beginners definitely khata kolom tei achuk bai sidi. So the chapter is called the number system. Number system kha markeno vast chapter. Bujikha? Hingkhe number system ni bisingo kaisa part tongo, that is what we call the divisibility. Divisibility. Tangwi divisibility khaina nang tong. Kyunki I have seen kwbangma aspirants divide khaina thang phuru ba kada kati khainani rwngya baksa. Bujikha? Hingkhe kada kati o kwchai thango. Hingkhe nugwi nai number rokno nugwi nai saimaya je o number tam bai thang, tam bai thangya, mo hai rok ta. Bujikha? Hingkhe a bagwino the divisibility rules is very important. Otherwise, nwng kaisa number no nugwi jodi no nwng romwi maya, mo tam number bai divide thang tongkha ba kata kati thangnai. Otherwise, aswkni hingkha hingkhe nwng tai maths rogo speed up khai manglak. Kok de bujikha? Hingkhe mo the very basic topic and this is the foundation batch hin saimano ba foundation concept. Jara ekdom beginners borok definitely mo swrwngna nango. Jara rwngo to it's fine. Jara rwngya to definitely khata kolom nai achukdi. Thik hai? So shuru khailai sino. Bujikha? So tamni saka divisibility rules. So divisibility rules wngkha, this is the first. Oro ang question o 1 bai divisible hin riliya. Tangwi riliya, karon 1 bai joto number no divide khaikha aswk aswk bo. Nwng 1 by 100 no divide khaikhe bo bini answer 1 no wngnai, he, sorry, 100 no wngnai. Uske baad nwng oro 99 no jodi no 1 bai divide khai bo, bini answer 99 no wngnai. So 1 bai jesno phano divide khai di, multiply khai di, ultimately je divide khaijaknai eba multiply khaijaknai bo aswk aswk wngo. So 1 ni kono divisibility rules kwrwi. Thik hai? So come to the point. Now what is this 2? The 2 ni rules rok kaham khe abo bagwino, o filhal screenshot buina di. Jara swrwngnani kaham khe swrwngna bagwi ekdom interested rok, bujikha? So divisibility rules tamo, 2 ni rules tamo hin saka. If the last number is even, ang mo swi rikha mo, but swikha hingkhe sudu sudu video log thang wano, waste of time, so time waste khaijaknai kuno kobo kwrwi tabuk, kam pe tut paro. Tamo hin saka, 2 ni divisibility rules tamo. Jodi no last digit number even hin saka hingkhe, even mana tamo jur songkha, Bangla bai hingkhe jur songkha. Jur songkha tam tamo last digit o. Last digit o jodi no 0 tongo, 2 tongo, 4, uske baad 6, thik hai, and 8. Omo hai numbers rok tong phuru simi se kaisa number 2 bai kata kati thangnani, ba 2 bai divisible thanani. Jaise ki example ke taur pe if I write here 192, thik hai, o 192 no nukma loge loge saimana nangan mo 2 bai thangwi da tongkha, thangya da wng tongkha. Thik hai? Buji khna bla? So 2 bai mo divide da thang, thango. Tam thangkhe 9 duguna 18, 6 duguna 12, something like that. Kok da bujikha? Oro ang video no norok jara kisa dojaknai, borok kisa slow khe ba teha bar bar soton sotonwi naidi. Ar jara slow, borok kisa speed bar ri naidi. Bujikha? So ang jate joto buji thung hinwi nai khai tongo. So dekho now. So 2 ni rules tamo hin saka je last ni number, last digit number jodi no 0, 2, 4, 6, 8 om hai numbers tongkha hingkhe bo definitely 2 bai thango. Clear? Thik hai, next. Next hingkha hingkhe tamo wngkha chini 3 ni rules. Divisibility of 3. Divisibility of 3 ni rules hingkha hingkhe tamo hin saka nahadi. If the sum of the digits is divisible by 3 hin saka. Sum of the digits mane suppose je kono number tam rom lainai, jaise ki taklai bwswk 2026 choli tong. Thik hai, o 2026 mo puila nai nai odi, phacha revision khai nai di, mo 2 bai thang. Thango, kyunki last digit oro 6 wngjak kha diba. Tabuk mo 3 bai thang thangya chwng bahai khe nai nai. Kok de bujikha? Bahai khe nai nai hin saka hwnkhe. Oro je je digits tongo 2026 o je je digits tongo digits rokno plus khai di. Jaise ki 2 plus 0 plus 2 plus 6. Plus khai khe bwswk wngkha? Plus khai khe oro 10 phaio. Thik hai? O je 10 phaimani, o 10 3 bai divide da thang, ba 3 ni nam tao 10 pho phai. Thik hai? Phaiya, phaiya hwnkha hwnkhe o je 2026 mo 3 bai divisible liya. Clear? Tei kaisa jodi no swikha hwnkhe example ke tor pe, let's say tam number swinai, jaise ki 19, 2, 19, 22. Thik hai? 19, 22 mo 3 bai divide da thang ba divisible da divisible ya. How to check? Omo 3 bai divisible da divisible ya, bahai khe check khainai, tamni saka, what is the rule? Oro je je digits tongmani 19, 92 o je je digits tongmani jotono mone mone plus khaidi ba phat phat calculate khaina di. 1 plus 9 plus 2 plus 2. Ang actually 19, 20 hin swinai hin tongmani. Cholo. Thik hai, buji di. Omorokno jotono plus khe bwswk tongkha ba. 1 plus 9 wngkha aro 10, 10 plus 2, 12, 12 plus 2 wngkha 14. Again thangya. Hai de ba, 14 wngkha 3 bai thangya. Wngkha tam number thang. Let's say, pin number rilaiyan. Tamni pin number rinai. Do, pin number riliya. Any random number nalaisino. Sudu sudu rules somang log rili ang video no. Kya le number, jaise ki 9, do, 19, 20 nakha. So 19, 20 thang. Phatsa naina di. Jotono digits no plus khaidi. 1 plus 9 plus 2 plus 0 plus khaikhe bwswk. 1 plus 9 wngkha aro 10, 10 plus 2 wngkha 12. Wngkha 12 tamo chini 3 bai thang. 3 ni table o tongna bla. Wngkha 3 4 12, 3 4 ja 12. So 4 phaikha na bla. Thangkha na bla. So this number is divisible by 3. Kok da bujikha? And mo 2 bai thang, 19, 20. Thang naidi, last o 0 tongo, hwnkhe 0 tongo, hwnkhe rules o tamo 0 tongna bla. Iska matlab mo 3 bai bo thango. Ai, sorry, 2 bai bo thango. Hwnkhe 3 ni rules clear da wngkha naidi. Je joto digits no plus khlaikha hwnkha hwnkhe, bujikha? Je number kogo, plus ni je result kogo, amo 3 ni namta bai thana nangnai ba 3 bai bak thana nangnai. This is the rule. Thik hai? Next, 4 bai 4 ni rules tamo. If the last two digit is a number, two digit is a number divisible by 4. Jaise ki jis phone number kolokma ri rikha, jaise ki ani no phone number ri rikha 9774598312. Ani no phone number ri sina. Fine. Gaga bai khe saimani ba aswk number kolokma no nugui nai. Jemo 2 bai thang, 3 bai thang, 4 bai thang. Hai da? So kaisa pata kare isko? Jaise ki mo 2 bai thang, phatsa naina odi, quick revision. Last o 2 tongna bla. Last o 2 tongkha mo 3, 2 bai thango. Mo 2 bai thango. Hwnkhe 3 bai thang, phatsa naina di, omorokno jotono plus khai paidi. Jodi no plus wngwi nai emon ekta number kokkha, let's say romdi mohai phaikha. 51 hin phaikha. Let's say, saimya bwswk jora plus khai naijakle 51 phaikha, 51 3 bai thang. Hwnkhe thango 3 17 ja 51. Iska matlab this particular o number kotorma chwng loge loge saimani paikha mo 3 bai thang tong. Thik hai? Tabuk o number 4 bai thang. Thik hai? Hwnkhe 4 ni rules tamo hin saka last two digit must be divisible by 4. Oro jesa kuno bwskang number kotorma wng tong thung, chini bagwi kuno headache ya. Chwng sudu nainai je last ni duita digits mo, last ni duita digits mo 4 bai thang ba 4 ni namta o tong. Bujikha? Hwnkhe last two digit tam tong, oro 12 tongna bla. Hwnkhe 4 ni namta 12 tongo, 3 4 12 ba 3 4 ja 12. Hai da? Iska matlab, je o number kolokma, jesa kuno number kotorma wng tong thung, bo definitely 4 bai thang sinai. Clear? Tai any example, kuch le, jaise ki 2024. 2024, thik hai? Omono nai nai di, mo 4 bai thang, just last two digit simi nai di. Last two digit tam tong, 24 tongna bla, hwnkhe 24 4 bai thang nai di. 4 6 ja 24 wngna bla. O 24 thangna bla 4 bai. Iska matlab 2024 wngkha definitely divisible by 4. Thik hai? I hope clear. Next, let's move to the 5. 5 ni rules tamo je last digit, if the last digit is 0 or 5, 0 othoba 5 wngna nangnai. Thik hai, oborok tongkha hwnkhe simi se a number 5 bai thango. Example wngkha, jaise ki 1005. Mo wngkha hwnkhe mo 5 bai thango hinma kok. Aur kuch, jaise ki 7000. 7005 bai thang, thango. Hwnkhe 7 14 ja 70, hwnkhe aro 00. Mo hai ta. Kok de bujikha? Kata kati khaina phuru rogo rules nangnai, otherwise chwng calculations doi manglak. Thik hai? Uske baad. So this is the 5 ni rule. 5 ni rule tamni sauka je last digit 0 eba 5 wngna nangnai. Barobar? Thik hai? Twrwk twrwk khe naidi jara bujiya rok, swrwngjaknai tong kwbangma. Boi rogo hoito baswk details khe manglak. Chalo, next. 6, 6 ni hwnkhe tamni saka rule direct sai risino je rule 2 ni digits no, 2 ni rule no bo follow khaio, 3 ni rule no bo follow khaio, bono 6 ni rule o thango. 2 ni rule tam tongmani je last digit o, last digit o, thik hai? Ang nokno example bai kobai khai rwano. Last digit o jodi no 0, 2, 4, 6, 8 omorok tongkha hwnkhe bo 6 bai, mane 2 bai thango. Hwnkhe 3 ni rule hwnkha hwnkhe tam tongmani? 3 ni rule hwnkha hwnkhe mo hai je, jesphano number tongthwng, jaise ki 2028, jesphano number wng tongthwng, o number rokno sida plus khlai di, mane digits rokno plus khlai di, 2 plus 0 plus 2 plus 8. Thik hai? Plus khlai kha hwnkhe, jaise ki 2028 to mo to 2 bai thango, kyunki last digit oro 8 wngjak. Mo 3 bai thang phatsa nai pai di. 8 plus 2 wngkha 10, 10 plus 0 to 10, 10 plus 2 wngkha 12 wngkha na bla. 12 phai kha hwnkhe bo 3 bai bo thangkha. Hwnkhe tamni saka rule, 6 ni rule tamni sana nai tongmani je 2 ni rules no bo follow khaio as well as 3 ni rules no bo follow khaio. Our number definitely 6 bai divide thango hwnkhe. Hwnkhe chwng oro bo number no try khai tongmani 2028. Let's say 2028 no nong bwskango division khai no phunuk sino, taki norok kaham khe buji di, tamung tong tamung ya. Thik hai, 2028 we are solving. 2028. Sai tori paikha mo 2 bai bo thango, 3 bai bo thango. Tak mo 6 bai da thang phatsa nai di. Kya hai ye? Jaise ki 6 bai rina thang hwnkhe 3 6 ja 18. 10 ni simi 8 thang hwnkhe oro 2, tak phainai o 2 oro. Hwnkhe bwswk wngkha 3 6 ja 18. Hwnkhe 12 ni simi 8 thang hwnkhe oro bwswk phaikha 4. Tak o 8 oro koknai. Hwnkhe kok hwnkhe bwswk wngkha 6 8 ja 48. Thangkha na bla? Iska matlab o number 6 bai divide thango. Bo number 2028. So kaisa number no nugui nai chwng phatsa sai mano je o number 2 bai da thang, 3 bai da thang, 4 bai da thang, 5 bai da thang, 6 bai da thang. Bujikha? Tabuk obono nai nai di 2028 tam bai tam bai thangkha. Phat phat. Thik hai, quick recap. 2 bai thang, thango, kyunki last digit 8. 3 bai thang, jotono plus khaikhe chwng oro bwswk man 12 phaio. 12 phaio mane mo 3 bai thango. Tak omo 4 bai thang. 4 ni rules tam tongmani last two digit. Hwnkhe last two digit oro tam tong? 28 tongo. Hai da, 28 tong na bla. Hwnkhe 28 tongkhe 4 ni table o 28 pho phai. 4 7 ja 28 wng na bla. Hai da? 4 sata 28, hwnkhe definitely 2028 bo 4 bai thango. Or 5 bai thang, 5 ni rules tam tongmani je last digit 0 eba 5 wngna nangnai. Hwnkhe moto 0 bai 5 kwrwi, moto 8 swngjak, hwnkhe moto 5 bai thangliya. Thik hai? Mo 5 bai simi thangliya. 6 bai thang, tamni saka je 2 ni rules no bo follow khaio, 3 ni rules no bo follow khaio, hwnkhe bo definitely 6 bai thango. Hwnkhe chwng mo already naipaijak, iko 6 bai divide khai naipaijak. So mo 6 bai thango. Clear? Aswk jora tei bujikha hwnkhe kaisa like ri rigra di. Thik hai? Chalo, next. Moving to the next question is my 7. 7 ni rules kisa critical, ang oro nongno example bai bujiri tongo, aboni pore statement no pore wan. Let's say if I give you here 343. Thik hai, teb number rok nawano, just kono kaisa random number nagra kha filhal. 343 number tongo. O number no chwng nugui sai mana nangnai mo 7 bai thang thangya. 7 bai divide thang no thangya. Clear? What is the rule? 343 ni rules kaham khe buji di, 7 ni rules no bujigra di. Last digit no chwng 2 bai multiply ma khainai. Tamni saka, last ni digit no chwng oro 2 bai multiply ma khainai. Multiply khaikhe oro bwswk phaikha? 6. Je result phaimani obono teisa u bad baki chwng jeni number no najakya tongya diba? Ang to oro 3 ni si double na ble, number baki sab toro kha ba 34 toro khna bla. O 34 ni simi o 6 no ang minus khalainai. Minus khai je result phaio, amo jodi no 7 ni namta bai thangkha, hwnkha hwnkhe je question o rijak tongmani abo 7 bai divisible. Thik hai? So, dekhte hain mo 34 ni simi 6 thangkha hwnkhe bwswk, it is 28. Hwnkhe 7 ni namta o 28 pho phai, but 28 7 bai thang. To 4 7 ja 28. Thik hai, iska matlab 343 wngkha emon ekta number je 7 bai thango. Rules no teha naidi, tai kisa example bai buji rinai. Thik hai, jara screenshot nanai to nadi definitely. Thik hai? Pause ri phano screenshot nadi, ang jate joto kaham khe buji di hinwi ri tongo. Tei kaisa example tam nalai ma chakha. Let's say, chikon number da nanai, kotor number. Do, 112. Clear? Tei phano nalai khamo, tobo, acha, kotor number nalai sino. Thik hai, that is 994. 994 thwthang nai lagena chwng phatsa 7 bai. Thik hai, check khai naigena wngya, hwnkha hwnkhe to wngya. Thik hai, hwnkha hwnkhe nahadi rule tamo hin saka ba, last digit, last digit no into 2. Into 2 khaikhe bwswk 4 duni 8. 8 wngkha, 8 no tabuk minus khlainai. Tam bai minus khainai? O je number no chwng khiklai kapmani. Kok de bujikha? Hwnkhe minus khaikha. Minus khaikhe bwswk tongkha? 9 ni simi 8 thangkha hwnkhe 1, 9 ni jaga 9. 91 phaikha na bla? Tak o 91 chini 7 bai thwthang phatsa naidi. Hwnkhe 7 1 ja 7, oro phaikha 2, oro phaikha 1, 7 3 ja 21. Thik hai? Iska matlab 994 wngkha emon ekta number je 7 bai divisible thango. Thik hai? Tobo nongno teisa mo tobo solve bo khai phunukgano. Tamni saka divisible by 7 oro khaisino. Now number namani 994. 7 bai khai tongo laio. Hwnkhe 7 ni wngkha 7 1 ja 7. Division rok jara maya kisa kam khaidi. Oro wngkha 2, oro phaikha oro 9. Thik hai, hwnkha hwnkhe 7 ni namtor bwswk khe 29 ni gana, 4 sata 28. Tak o 4 phaikha oro. Hwnkha khe 7 dugune 14. Clear? Thangkha na belai ko? Hwnkhe rules clear da wngkha naidi. Tamni saka je last digit, last digit no chwng 2 bai multiply khainai, multiply khai je result kokmani, ar result no chwng o bad baki je number no chwng khibi kabuya diba, abono hoito minus khlainai. Minus khaibai pai jodi no je result kokmani omo 7 bai divide thang tongkha, hwnkha hwnkhe pura number no 7 bai divisible. Clear? So mono oro rules o sajak, if you double the last digit, subtract it from the rest of the number and that number is divisible by 7. Clear? Obono obo teha sai rikha. Chalo, now moving to the next question. Moving to the next rule, 8. Ang oro o video rules hai tongo, last o hoito ba jora mankha hwnkhe koyekta questions practice khailaiyan. Thik hai, chalo, 8 ni rules tamo? Oro tamo hin saka, 8 ni rules almost like 4 ni ha hai no, 4 ni rules tam tongmani phatsa tisa quick recap naidi. 4 ni rules tam tongmani je if the last two digit is divisible by 4. Jodi no last ni duita digit 4 bai thangkha, last ni two digit se phiya do. Thik hai, last ni two digit. Jodi no 4 bai thangkha, hwnkha hwnkhe o pura number 4 bai thango. 8 ni hwnkha hwnkhe tamo? Jodi no last three digit. Bujikha iko last three digit. Or khe sudo last three digit jodi no 8 bai thango. Jaise ki any random number, let's say again, 447312. Number kotorma ri rikha. Thik hai? Hwnkha hwnkhe o number no chwng nugwi nai saimana nangnai. Jaise ki tei kaisa rwsina hin. Teibo complicated khai rikha. Teibo number torwi rikha. Thik hai? O number no chwng nugwi saimana nangano mo 8 bai thangkha na thangya. Hwnkha hwnkhe what is the rule? Last ni tinta digit no naijaknai. Last ni tinta digit no nwng 8 bai phatsa division khainai. 128 no khaikha hwnkha hwnkhe bwswk 8 bai khaikha hwnkhe 8 eke 8. 12 ni simi 8 thangkha hwnkhe 4. Oro phaikha 8, to 6 8 ja 48. Thik hai? Iska matlab oro je o number kotorma mo 8 bai divide thangkha. Clear da wngkha naidi. Thik hai, easy no rule bini 4 ni ha hai no. Thik hai? Chalo next, 9. 9 ni rules bo same, almost same, sab bai 3 ha hai. 3 bai. Hwnkhe 3 ni rules tam tongmani, je tongmani joto digits romdi obono no, o question no no chwng solve khai phunugan. Je mo 3 bai thwthang nailaigana. Ang to random number rimani ba. 3 ni rules tam tongmani ba. Oro je je tongmani joto no plus khlaijaknai. Plus khaikhe oro bwswk wngkha, naigana 4 plus 4, 8, 8 plus 7, 15, 15, 8, 15, 15 by 8, 18. Hai da? 18 plus 1, 19, 19 plus 2, 21, 21 plus 8 wng thangkha bwswk, 21 plus 8 wngkha 29. So 29 to thangya. Hai da? 29 to 3 bai thangliya. Hwnkhe 3 bai thangliya hwnkha hwnkhe bo 9 bai bo thangliya. Thik hai? Tabuk oro jodi no last ni 8 ni jaga, Ang oro jodi let's say 9 ri rikha. Just norokno bujirina bagwi se swi tongo, bujikha? O number rokno jotono tei plus khlai odi. Plus khaikhe bwswk tongkha? 4 plus 4, 8, 8 plus 7, 15, 15 plus 3, 18, 18 plus 1, 19, 19 plus 2, 21, 21 plus 9 wngkha bwswk? 30. Thik hai? Tabuk nahadi. Oro kaisa nokno sajaknai tongwi no o number no rio. 30, 33 bai thang. Thango, 3 dose 30. 10 phaikha na bwla. Thik hai, oro kaisa swrwngjaknai tong. Om hai kaisa questions ang already nong bagwi set khaijak. Thik hai? Acha, mo 3 bai thangkha na bwla. So it is not obvious je kuno number jodi no 3 bai thangkha hwnkha hwnkhe bo 9 bai thangnai no. Atwi kuno kok kwrwi. But kuno number jodi no 9 bai divide thangkha hwnkhe bo 3 bai thangnai thangnai. Kan kok clear da wngkha naigra di, ang nokno chikon example bai bujiri tongo, so that norok kaham khe bujidi. Thik hai? Tamni saka kuno number jodi no 3 bai thangkha hwnkha hwnkhe no bo 9 bai thangana atwi kuno kok kwrwi. Let's say ang mono 3 bai thang nai tongo, o number 9 bai thangno, obo bo nong bwskango proof khai riwan. Thik hai? Taki kaham khe bujidi. Hwnkhe tamni saka 9 bai 3 no plus khaikhe bwswk? 12 wngna bwla. Hwnkhe 12 to 3 bai thango. 12 hwnkhe 3 chera 12 wngkhana bwla. But o 12, o je chwng oro 12 maya de ba, 9 plus 3 khlainai. But mo 9 bai thang. Wngya, karon 9 eke 9, 9 dugune ba, 9 dugune 18 se. Ya de ba, hwnkhe thangliya. Er mane oro tamo bujikha, 9 bai thangkha, 3 bai thangkha hwnkhe no 9 bai thangkha no atwi kuno kok kwrwi. But tei kaisa example tabuk bujidi, ulta no bujidi. Kuno number jodi no 9 bai thang tongo, hwnkha hwnkhe bo 3 bai thang thangya, any random number chwng 9 bai thangnai jat na laiya. Jese ki 9 bai thangnai tam tam tong, jese ki 72. Thik hai, 72 9 bai thang, thada thang, thangya phatsa nai laigana. 9 ni rules tamo? Sum of the digits, hwnkhe sum 7 plus 2 khaikhe bwswk? 9 wngkhana bwla. 9 to 9 bai divide thangna bwle. 9 eke 9. Heda, er mane o 72 3 bai bo thangsinai. Nai naila aro. 72 no chwng 3 bai thang. Rules tamo? Duita no plus khlai di. Plus khaikhe bwswk? 9 phaikha, tola wngkha 3. Hwnkhe 9 to 3 bai bak thang bwle. Kok de bujikha, ang oro kaisa example bai duita no bujogwi rikha, kaham khe bujina try khai di. Thik hai, video belai log nai si, tobo kaham khe buji buji nai di, tobo last example kha sasin. Jese ki 108. O number 3 bai thang. Thik hai, tei kaisa romdi 111. O number 3 bai thang, tei 9 bai thang, nai nai layan. Clear? Mono last example. Jese ki mo 3 bai thang, o 111 no plus khai bwswk phai, 3 phai kana bwla. Hwnkhe 3 to 3 bai divide thang bwle. Ya da, 1 phaikha. Iska matlab 111 hwnkha hwnkhe 3 bai divisible. Kintu ang o question o jodi twist khai rikha 111 9 bai divide da thang thangya, aphuru khe bahai khe sai manai lai. Tinta no plus khai bwswk phaikha? 3 phaijak wngna bwla. 111 no plus khaikha hwnkhe chwng 3 mankha na bwla. O 3 no chwng 9 bai divide khai manliya, karon mo 9 ni se chikon already. Not possible. Kok da bujikha? Tago 108 no norom di, 108 mo 3 bai thang. O 108 3 bai thang. Thango, kyunki 1 plus 0 hwnkha hwnkhe 1, 1 plus 8 hwnkha hwnkhe 9, 9 wng tongkha. Hwnkha hwnkhe jodi no 9 se hwnkha ba 9 to 3 bai thang bwle. Hai ba? Thangkha na bwla? Hwnkhe 108 tabuk 9 bai thang. Thango, karon 1 plus 0 plus 8 khaikhe teisa chini 9 no phaio. Ar 9 no to 9 bai divide khai no mano. Clear? So this is overall the divisibility rules of 9. Bujikha? Okay, chalo next. 10. 10 ni rules tamo hin saka, je kuno number 10 bai divide wngna bagwi last ni digit 0 simi wngna nango. Hwnkha hwnkhe simi se bo 10 bai thango. Hwnkhe oro kisa 5 bai similar rules. 5 ni phuru hwnkha hwnkhe tam rules tongmani je last digit 0 othoba 5 wngna tongmani. Kintu 10 ni rules hwnkha hwnkhe tamo je last digit 0 simi wngna nangnai. Bujikha? Jesa nini ro 105 wng tongkha. Mo hwnkha hwnkhe mo 5 bai thangnai thik no. Kintu mo tai 10 bai thangliya. Kyunki last digit 0 hwnkha hwnkhe simi se bo 10 bai thangnai. Clear? Aswk no mo. Oro tai kunu ya aswk tough ya mo. 11 rule. 11 ni rule tamo? Ha, chalo dekho. 11 ni rule khaina swkang tam norne jo number chikon bai rini. So that norok ulo exercise khailai phuru, practice question practice khailai phuru chwng jate rom manani. Thik hai, hwnkhe 11 ni rule hwnkha hwnkhe tamo? Let's say ang kaisa random number rwkha, ang romkha 1331. 1331 omo 11 bai thwthang thangya bai khe chwng sai mannai. Bahai khe rules hwnkhe ba kaisa number ni simi baharwi tei kaisa number no thangwi bongno plus khlai di. Bwswk wngkha 1 plus 3 bwswk 4. Tabuk je je number khibijakmani o 3 bai o 1 khibijak maya da? Oborokno bo plus khaio di. Bujikha? Hwnkhe bwswk wngkha 4. Hwnkhe je chwng oro duita result maya da? Hwnkhe o duita number no tabuk minus khai di. Minus khai jodi no answer 0 eba 11, 22, 33 mohai, mane 11 ni table o thanai jat number phaikha ba multiple of 11 phaikha, hwnkha hwnkhe a number 11 bai thango. Thik hai, tamni saka teisa buji di, teisa jesphano number nalaikha hwnkhe tam na machano, 1331 to nagrakha, jese ki do, 1, 7, random number nai tongo, olo mili rili ribano, 7, 6, 3, 2, 4, 5, 1, romkha. Saimaya mo thwthang, ang just bwkhao phaikha number swi rwkha. Tabuk o number 11 bai thwthang thangya bahai khe nainai chwng. Puilani simi bahar di, kaisa kaisa number baharwi plus khlai di. Plus khaikhe bwswk wngkha 7 plus 3, 10, 10 plus 4, 14, 14 plus 1 hwnkha hwnkhe bwswk 15 wng rakha. Thik hai, tabuk je je number no chwng baharwi thangmani aborokno plus khaio di. 6 plus 2 hwnkha hwnkhe 8, 8 plus 5 hwnkha hwnkhe bwswk 13. Thik hai, 13 wngkha. Hwnkha hwnkhe 13. Tabuk 15 ni simi o 13 no minus khaikha hwnkhe 2 se phaina bla. But rules ni mote hwnkhe tamo 0 phaina nangnai, wngya khe 11 ni multiples phaina nangnai. Hwnkha hwnkhe se bo 11 bai divide thango. Kok da bujikha? Thik hai, tabuk oro 1 ni jaga ang alka number romkha ba, o 5 ni jaga let's say ang o number no teisa modify khai ri tongo. O number no jodi no 51 ni jaga 71 khai rikha. Let's say I am making the number as a 71. Tak mono chwng 11 bai thwda thang, thangya bai khe sayo, naio nai. Kaisa kaisa number ni hoito bahar di. Goni di, mane plus khlai di. Plus khai khe bwswk 7 plus 3, 10, 10 plus 4, 14, 14 plus 1 wngkha 15. Okay, tak sakani number rokno teisa gap gap rijak rokno plus khaio di. 6 plus 2, 8, 8 plus 7 wngkha bwswk 15. 15 thangkha. Hwnkhe 0 wngkha, 15 ni simi 15 no minus khlai. Iska matlab o je number kotorma ang oro je swimani 7, 6, 3, 2, 4, 7, 1. Obo definitely divisible by 11. Kok da bujikha naidi. Thik hai? So this is the 11 ni rule. Pori naidi online rok. Thik hai? Bookish words rok kisa complicated. Ang haini pura explain khai rikha how to understand. Thik hai? Exam o to chwng kaisa number kotorma rijak tongkha hwnkhe chwng bono exam o achuk achuk 11 bai divide de thang thangya division khai nainani time kwrwi bla. Kok da bujikha? Abagwi rules saimana nangnai, rules saima hwnkha ongkha hain phla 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 do. Chalo, 12 number bo almost like 6 ahaino. Hwnkhe 6 ni rules chwng aphuru tam tongmani. 6 ni rule muitu khaila. Je number kaisa 2 bai bo divide thango, 3 bai bo thango hwnkha hwnkhe se bo 6 bai thango hin samani. He da? Ei to tha, hwnkha 12 ni hwnkha bahai hin sakha hwnkhe ba je number 12 ni rules hai tonga. Je number 3 bai bo divide thango, tai 4 bai bo divide thango. Bo a number 12 bai thana nangnai. Hwnkhe 6 ni phuru hwnkhe tam hin sakha. Excuse. 6 ni rules hwnkha tam tongmani je number kaisa 2 bai bo thango, tai 3 bai bo thango. Hwnkha hwnkhe se bo 6 bai thango. Hwnkhe 12 ni hwnkha hwnkhe tamni saka je number kaisa 3 bai thanai, tai 4 bai thanai, bo definitely 12 bai thana nangnai. Iska example naidi, so that bujidi. Example naikha hwnkhe, let's say 96. Number chikon no romkha, olo kotor no complicated no khailaina, 96. Let's say I'm writing here 96. 96 mo 3 bai thwthang, phatsa count khaidi. 3 bai thwthang naila. 9 plus 6 bwswk 15 wngna bla. Hwnkha hwnkhe 15 to tamo 3 bai thango. 3 pacha 15 ba 3 5 ja 15 thang tongna bla. Iska matlab 96 to thangraka 3 bai. Tamo 4 bai thwthang. 4 ni rules tam tongmani last two digit. Garo tongma se matro duita digit 96. Garo 96 tabuk 4 bai divide da thang phatsa nai nai odi. 96 4 bai divide da thang thangya. Thik hai, hwnkhe 4 bai rikha 4 duni 8, 9 ni simi 8 thangkha 1, 16, hwnkhe 4 chara 16. Thangkha na bla? Iska matlab 96 emon ekta number, bo 12 bai bo thango. Hwnkhe jara 12 ni table swrwngjak borok sai manna. Thik hai, 8 12 ja 96. Thik hai. So, aswkno ang tini oro rules no explain khai rikha, tabuk ek duita just norok bai exercise question solve khailaino, je previous year question, previous year rogo phaijak. Thik hai, nai naidi bo bujikha. Obo kaisa norok screenshot nana khe nai nadi, jodi bo ang group o rwi riwano. Thik hai, chalo, let's try some questions. Jaise ki, this is the question, tamni saka naidi. Je which of the following, tolani charta, oro charta option ni bisingo bobo 2 bai divisible hin sao. Muitu da man naidi, memorize khaina try khaidi. Abageno khata kolom tei aswk hin sao. Hwnkhe 2 bai thanani rules tam tongmani, rules follow khaidi. Hwnkhe 2 bai thana bagwi last digit o 0, 4, 2, 6, 8 wngna nangnai hin sakna bla. Hwnkhe oroni bisingo bo option o last o, o pasta number tong ba. Ekmatro oro simi se 6 tongna bla. So, C is the correct answer. Am I clear? Thik hai, class bujikha hwnkhe to definitely share, subscribe khaidi bai di phiya. Thik hai, phainai class tebo behtarin khailaiyano. Bujikha? Chalo, next. Check which of the number is divisible by 10. 10 bai divisible bobo thang hin sao. Hwnkhe rules tam tongmani 10 ni. Last digit jodi no, last digit rule. Bujikha? Last digit jodi no 0 tongkha hwnkhe. Thik hai? Kwbangma borok swrwngna to muchungo, but sufficient time maya ba, hai hinwi ang YouTube ma khai krakha. Thik hai, jara bujinai to it's fine. Thik hai, ang YouTube o joto content rwi da mano, time slot available dangno, I have no idea. Jeswk jora tei mano rwi tongo. Thik hai, acha, chalo, chalo. Last digit o 0 gwnang bobo, B simi swngna bla. Hai da ba? So B is the correct answer. Thik hai, jodi no rules tabuk jora tei bujikha hwnkhe, these are the lollipop and these questions already phaijak, different different exams o phaijak, isiliye maine aapko diya hai ye wala sawal. Chalo, next. Which number is divisible by 9? Tolani bisingo bobo oro divisible by 9 hin sao. Hwnkhe chwng bai khe omono tabuk thori na porikha o achugwi mo 9 bai ek ekta option no divide, divide, divide khai nai nai ba. Nahi hoga, time waste. So rule, rule sai mankha hwnkhe paikha. Rules tam tongmani 9 ni, je tongmani joto digits no plus khlai di. Plus khaikhe oro bwswk nukjakha 6 plus 5 hwnkhe 11, 11 plus 5, 6 plus 5 plus 7. Jotono plus khaikhe bwswk 6 plus 5 11, 11 plus 7 18. Wngkha, iska matlab 18 to 9 bai thangna bla? 18 9 bai thangkha sadi. Thangkha na bla? Thangkha hwnkhe A number no bini correct answer wngnani chances kwbang. Tobo bad baki nai nai le swrwngwi tongo jokhon. 9 plus 8 plus 9 plus 8 plus 9. Hwnkhe 9 plus 8 plus 9. Khaikhe bwswk wngkha? 9 bai 9 hwnkha 18, 18 bai 8 hwnkha 26. 26 9 bai thang? Thangya, 9 ni nam to 26 phaiya. 27 le phaio. But omo to 27 ya na bla. Thik hai, so nahi jayega. Next. 8 1 1 thang, oro no tabuk tei sina nangya, mokolo no ba mind o no calculate khai sidi. 8 plus 1 bwswk 9, 9 plus 1 hwnkhe bwswk 10, 10 9 bai thang? Thangya, to ye bhi gaya, gone. Next, D thang, 4 plus 2 hwnkhe 6, 6 plus 5 hwnkhe 11, 11 9 bai thang? Thangya. So option A is the correct answer. I hope class clear wngkha na, jara kaham khe regular follow khainai borok tabuk contents kaham kaham manano. Chalo, next. O number nahadi tamni saka, check the divisibility by 4 of the following number. Tola charta option ni bisingo oro bobo 4 bai divisible thang. Kya bola tha maine aapko rule 4 ni? 4 ni rules tam tongmani? 4 ni rules tongmani wngkha last digits. Abagwino kaham khe joto rules naibaidi. Thik hai, last digit, last digit ya, actually last two digit. Last two digit 4 bai thana nangnai. Oro last two digit bobo 4 bai thang, naidi. 47 to thangno. 47 thanglak. Thik hai. Jaise ki 4 barong 48 wngo, thangya. 74 to thang. Thik hai, divide khai naidi, jara division o problem. 86 to thang, to kaisa kainwi hoito division khai phunukgano, jate norok kaham khe bujidi. Jara mano to it's fine, jara maya kaham khe bujidi. Thik hai, jaise ki 47. 47 jodi no ang bono 4 bai khaina thangkha, hwnkhe bwswk wngkha, 4 11 ja 44, 4 11 44, 3 torok khna bla, thangliya na bla, thangliya hwnkhe mo bad, option bad. 74 tho thang, dok ang kisa tale, karon video already logwi thangkha. Thik hai, 4 eke 4, 4, 7 ni simi 4 thang hwnkhe 3, oro wngkha oro 4, 4 ata 32. Thik ase, thangliya, complete wngliya eko, remainder torokha hwnkha hwnkhe thangliya. Er mane B is also gone. 86 similarly thangya, last two digit. But 44 thang oro nukjagwi tongo. Bujikha, 44, 4 11 ja 44. Iska matlab D is the correct answer. Clear? Tami saka, which of the following number is divisible by 5? Tolani bo number 5 bai divisible. Rule tam tongmani 5 ni. Hoi bo 0 tongna nangnai, last o wngya khai bo 5 tongna nangnai. Hingke naisidi, rule sai manjak hingke ongko bwswk dokha chini. Ekmatro option D o simano chini oro last o 5 tongna bla. O tinta ono kwrwi na bla. 5 othoba 0. So D is the correct answer. Clear? Tinini bagwi last question khailai sinai. Thik ase? Coming class o tebo difficult questions riwano. So channel no subscribe khai tonbaidi. Chalo, last question solve khaika. Which of the following number is divisible by 3? Hingke tolano ABCD charta number ni bisingo bobo 3 bai thang. Chwng obo porikha o kunu dorkar kwrwi tabuk 3 bai bak khai nainani. Jara rule saimaya borok definitely bak no khai tongnai mo hai khe. Thik ase, isiliye thora bahut janna hai. Khe bono hai khe bak khainani time kwrwi bole. Khe chwng bono chwng bahai khe phat phat khainai ba. Je tongmani digits rokno jotono plus khai di. O digits rokno plus khai di. 1 plus 3 hingka khe 4, 4 plus 2 hingka khe 6, 6 plus 5 hingka khe 11. 11 3 bai tho thangno? Thangya, thangya hingke bad. I hope clear. 1 by, tamo bo 1 plus 3 hingke 4, 4 plus 2 hingke 6, 6 plus 8 hingke bwswk 14. 14 again thwthang 3 bai. Thwthang 3 bai. Tini nam tao 14 thwthang. Thangya, to B is also gaya. Next, 1 plus 3 hingke 4, 4 plus 2 hingke 6, 6 plus 7 hingke bwswk 13. Thwthang. Thangya. To C bhi gaya. Hingke definitely D no wngsinai. Tabuk tobo D no chwng check khai naiya na. 1 plus 3 plus 2 plus 9. 1, 3, 2, 9 no chwng check khai naiya. Hingke 1 plus 3 hingka hingke 4, 4 plus 2 hingka hingke 6, 6 plus 9 hingka hingke bwswk 15 da wngkha. Hingke 15 le 3 bai thwthang sagar de. Thangkha na bla? Thangkha hingke 3 pacha 15 wngkha na bla? Iska matlab D is the correct answer. Clear? Bo bujikha naidi. Bujikha hingke definitely norok comment o oboni answer ano ridi. Check which of the number is divisible by 11. Tolani o charta option ni bisingo bobo 11 ni, 11 bai divisible. Bujikha? Obo nongni homework and I want all of you to answer in my comment section. Thik ase? So aswkno. So channel no subscribe khai rwdi, share khai rwdi, obo nongni homework, homework comment khai rwdi. Thik ase? So milte hain next video mein. Tata.